Құнанбай Оразымбетов дос жылатып айтқанда. Ел тербеген атаның, жел тербейді сақалын. Ауыздары дуалы, кені дерсің батаның. О, баталы болсаң ашылар, өмір аттау сапарың. Жақсыларға ас берсең, есінден сірә шықпайды. Ау, жамандарға ас берсең, есігіңнен шықпайды. Ау, қарнына сәлем бергендер, ас қадырын ұқпайды. Ау, аузы кіші қарны үлкен, қой семірсе көтерер. Қарны кеші ауыз үлкен, итсе мірсе айғытырар. Ау, күші күннен өсірген, егесіне ұмтылар. Ау, дошылатып айтқанда, жыласаңда қарғанда. Мақтаса да дұшпаның, сөздеріне малдан бай. Ол мақтаудың түбі қатерлей, ұғосып берген балдан бай. Сәуегейдер көбейдей, бақыр үшін балашқан. Ақырларға не дейін, құман болмас ағаштан. Ол туғаның мен тату бол, туған шықпас алаштан. Ол ізгілік еткен жүректен, зұлымдық өсіп жүрмесін. Жаман болса ұл қызың, бір басыңда күнде сынай. Ол бейпіл ауыз бей опай, жаман қатын күнде сынай. Ол қарны жуан бас үлкен, малдың бәрін соғымдер. Басы кіші қарн үлкен, адамдардай тоғым дейдім. О, құлқының ақ құл болмай, жоғалтқаның жоғын дейдім. О, тақиядан таз жоқса, кесел жұғар қолыңнан. Жұқпалысы аурудың, жемқорлықпен толығар. Өз отанын тонайдау, сормаңдайдай сорлылар. Ол адамдар бар жүректей, имандылық құлпы бар. Ол қолықтау ашатын, тек Аллада келді бар. Иманды жан әрқашан, жақсылыққа ұмтылар. О, сабырлы бол өмірде, өмір келтеу айқайдың. Болмасаң да періштей, сөзіне ерме сайтан. Ау, қазақтың сөзін өзіне термелетіп қайтар дейін.